haiz wuov, mv haih hlo, mv haih bieqc orv. Nor naaic mbuo mv haih hopv nyorx ni, mv haih nyanc hnaangx, mv henv, mv haih bieqc orv naaic, mbuo zuqc mbouv. Mbouv cuotv mbouv mangc gaax ninh yaac zuqc qiemx kaaix mba'hnoi ni yaac maaih, kaaix mienh yaac maaih, kaaix mienh fingx yaac maaih. La'dangc diex la'zioux maac haaix nyungc yaac maaih nyei. Ninh yiem ninh wuov, mbuo mbouv cuotv, mbouv cuotv daaih buatc ninh nongx lorh naaic mbuo kaaix aqv. Buatc ninh nongx lorh naaic mbuo kaaix jienv, kaaix jienv ninh ndaam buangv 12 hnyangx. Ninh ziangh hoc 12 hnyangx zaih deix yaac mv benx nyungc. Liuz mbuo ziec, ziec liuz daaih sung mi'aqv. Orn jaa weih seix yaac bun ninh ziangh mingh benx seix, ziangh jaa benx dorngx, ndoh ndongc fu'jueiv ziepc zeiv dunh yunh, zeiz m'nqorngv bun ninh, zeiz m'nqorngv hoqc sou cauv nzaangc cong-mengh njien leiz. Hoqc sou yaac duqv. Ninh mbuo gorngv bun daaih gaatv camv lorqc, ndau wuov nyunc yaac tor daaih lauh ndaauv oc. Liuz aqv, ninh gorngv mv nangc gaux oc. Mbuo se daaih hnangv naaic oc, mbuo mienh guei jiex leiz nyeic naaiv gorngv mbuo tor daaih lauh ndaauv nor, haaix mbuo yaac daaih aengx zuqc bun zinh nyaanh gauh camv deix nor maah. Nyaanh camv deix bun, mbuo zuqc zoux nyaanh camv deix bun ong-taaix oc mbuo. Mbuo mienh naaiv daaih dongh naaiv ong-taaix tengx mbuo naaic gengh mbuo mv buatc hnangv baac gengh duqv nyaanh nyei oc. Zoux hnyouv nor? Zoux ei nouh nyei ga'naaiv. Mbuo mienh naaic yiem haaix yaac zuqc zoux ei nouh. O, naaiv naaic, naaiv fu'seng gorx mv zeiz? Hnangv nor. Meih zoux hnyouv leiz? Meih zoux hnyouv? Njoux nzuqc oc. O. Zuqc daaih nzioux. Jangx zuqc zanc mbuo nyei bun jorm nyei oc. Yie gorngv ni, yie bangc zuqc gorngv meih mbuo i muoz oc, caux jienv mbuo mingh nyei seix zungv hiuv duqv haaix maaih norm ziangh hoc, dongh hnoi mienh gorngv taux caux ziou fouv lorqc qang nquenc nor oc. Mv baac hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi haih taux dongh nzunc naaiv bangc nduov meih nyei gorx guei zoih, mbuo i gorngv oix mingh nziaauc, ninh mbuo mingh mangc gaax haih maaih dorngx nyei bieqc taux jienv mingh duqv fai. Ninh gorngv, oix mingh mingh nor, yie cingx daaih nyungc mbuo daaih nquenc, oix mingh mingh nor, heuc jienv daaih nquenc naaiv caux jienv mingh nor maah. Mingh nyei bangc jienv mbuo muoz-doic mingh cingx daaih taux wuov deic-bung duqv buatc deic-bung. Yie gorngv mingh naaic deic-bung mv baac mbuo loz-hnoi mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo haaix maaih norm ziangh hoc haih taux wuov haic. Mingh gau gengh haiz ndongc wuov nyei, go nyei oc. Yaac a'hneiv yaac njien-youh yaac go nyei. Mv baac mingh taux wuov yie aapv meih maaiz heh, meih mv mbuoqc duqv saah? Yie laengz zingh haic. Aengx dapc jienv duqv gauh nzueic ni. Wuov deix sieqv dorh meih mingh maaiz niaa. O, Janx-Kaeqv sieqv nzueic gau. Wuom. Maaiz dorh nyaanh mingh maaiz heh daaih, Janx-Kaeqv maiv nzueic nyaanh. Kungx nzaaux deix ga'naaiv wuov, dapv hnaangx ga'naaiv caux bun baengx faanx, caux dapv ninh mbuo dapv lai hnaangx wuov zoux gong nyanc wuov hnangv wuov oc. Zorqv daaih funx nyaanh nyei, mv kangv nzueic nyaanh oc. Nduov oix maaic ga'naaiv aqv. Deix ga'naaiv gorngv, dangh dorh cuotv deix gorngv mbuox deix sieqv, maaih dauh cengx hiaang, maaih dauh faam fongc, ninh i dauh sieqv, maaih dauh bun faanx, maaih dauh bun naaic nduov, ninh mbuo dapv wuov deic-bung, Janx-Taiv Janx-Laauv deic-bung mbuo. Faanx wuotv wuov oc. Faanx, faanx mv wuotv. Mv zeiz faanx wuotv. Mv zeiz faanx nzipv mv baac dongh nyei. Naaic deix dapv hnaangx hlaax hlaax maaih i buo, buo kang oc, dapv hnaangx bun deix dauh sieqv ninh mbuo. Meih zorqv deix hlapv bun ninh mbuo nyungc. Yuv, meih nzaaux, meih zuqc nzioux taux nzengc mv deix. Naaiv dangh zuqc longc camv nyei, nzioux jienv mingh. Hnangv nor. Zeiz ganh kouv zong domh zuov heuc maaih biei weic haengh sic jaa-fin in lienh deic-ziouv, zeiz dongh naaiv sie yinh duqv deix. Yietv daaih jiem naaiv yaac zeiz hungh jaa, yaac zeiz jiem naaiv janx-zaqc, mv bun hnamv hoic jaax-ziouv, zeiz faam daic jiem naaiv wuonh baengc. Ih hnoi yietc ninh biei gueix ong-taaix, zeiz ndaam duqv mienh dingh taux daauh, gouv duqv mienh kouv taux mueic, mienh dingh nzoih zunc, mienh kouv dunh yunh. Dongh gueix ninh juangc fuix zien jaax-ziouv maaih ei haic zei heuc daaih houv daaih maaih en dapc ziec taux liuz ih hnoi 12 nyutc 28. Yaac yongc jaax-ziouv satv mbuox yie zei faatv zoih juangc zouv zeiv-fun yaac mv gamv zei tuix zingh ngaengc ei ziouv daaih. Mv deix naaiv ndau wuov mbuo mienh gorngv heuc zeiv-maaz oc. Ih hnoi yie mbenc camv gau bun mbuo gorngv wuov jiex hnyangx oc. Ndau wuov yietc diuc ziex diuc aengx liemh jaauv nyunc caux jienv oc. Naaiv maaih naaiv 150 lengh dorngh zeiv-maaz. Liuz aqv, mv deix naaiv oc, mv jaax lungh ndiev naaiv yie buatc mbuo mienh mv nangc longc. Zoux gau aqv, weic zuqc nyaanh ih zanc jangx mv gaa nyaanh mv baac hnangv zeiv-gorngx naaiv benx fouv aqv oc. Mbuo zuqc gorngv wuov jiex hnyangx ni oc, wuov ndaangc mienv caux mbuo yangh mienh oc fih hnangv nyei, yie bieqc hnyouv daaih mbuo zuqc bun jiem mangc gaax nzueic ndongc haaix oc. Mv deix jiem naaiv gauh maaih ราคา jiex naaiv jiem, mbuo gorngv jiem diuh nor maah oc. Mv deix naaiv ndau wuov jiem hnangv nor gorngv aqv, jiem norm mv deix aqv. Mienh wuov ndaangc naaiv, da'hnangv mbuo mienh nor oc, gorngv wuov ninh mbuo jomc ziangh hoc lorz naaiv, ninh mbuo yaac mv haih tengx mbuo. Nqa'haav ninh mbuo zuqc daaih gorngv wuov ninh mbuo yaac zuqc maaih jiem maaih nyaanh oc, longc ninh maaih biauv yiem kuh yiem kuh nyanc aqv. Mbuo lorz taux ninh mbuo, ninh mbuo cingx haih tengx. Hnangv gorngv wuov yie believe nyei jauv nyuoqc. Ganh beiv hnangv mbuo mienh oc. Hnangv mbuo mienh naaiv gorngv meih daaih ga'naanh ziangh hoc nor oix tengx muoz-doic, meih yaac mv haih tengx. Liuz aengx maaih zeiv-gorngx nyei jauv. Naaiv yie se daaih gorngv heuc yie yunh diex daaih, wuov tengx jiex hnyangx aengx liemh nyunc ziec oc, nzuonx nqaang mbuo duqv houv maaih daaih wuov. Liuz mbuo mienh hnangv mienh gorngv wuov yietc hnyangx oc, taux hnyangx mbuo se daaih gorngv wuov mv haih la'kuqv mbuo ong-taaix jaa-fin oc, mbuo zuqc mbenc daaih bun ninh mbuo. Wuov ndaangc ninh mbuo gorqv gorngv wuov yietc hnyangx naaiv maaih norm hnoi ninh mbuo gorqv oix longc zinh oix longc nyaanh oc, dangh hnangv mbuo mienh nor. Ndau wuov mbuo zoux gong mbuo zuqc oix zuqc maaih nyaanh hlaax. Gorngv mv maaih nyaanh hlaax naaic mbuo yaac daaih mv oix zoux gong nor maah oc. Liuz aqv, da'hnangv yie gorngv wuov nyaanh jauv dongh mv deix naaiv oc. Mbuo mienh mbuo se daaih gorngv zeiv zeiv-gorngx oc. Naaiv ih hnoi mbuo zoux deix hnaangx zaang mbiauh m'gux yie heuc mv deix nyaam mv deix dorc mbuo heuc ninh mbuo beu hlo deix, weic zuqc naaiv jiex hnyangx oc. Mbuo mienh yaac oix nyanc longx aqv, mienv ninh mbuo yaac oix longc oix nyanc longx oc. Gorngv meih beu faix cung naaic ninh mbuo nyanc mv beuv, mienv naaic ninh mbuo gorqv mv haih cui mbuo. Beiv mienh beiv mbuo taux siang-hnyangx naaiv haaix dauh nor mv baac oix longc camv hnangv oc. Mbuo zuqc zoux longx deix hnangv naaiv nor ninh mbuo cingx haih cui mbuo mangc gaax. Hlo mv hlo yietc ndunh aqv. Zoux hlo nyei. Naaic yie nyanc mv nzengc, dorh jienv nzuonx loh yie. Aa die zorqv beu dorh jienv nzuonx. Se mv baac jiex nzunc dorh miangh mbuo, jaa-muoc mbuo. Naaiv da'gaam ndoih hlo nyei, maaih deix faix nyei, deix hlo deix nyei. Mv norm hlo haic. Naaic zuangx nyei mienh yaac longc hnyouv zuangx nyei oc, mv zeiz zuangx mv duqv ndongc naaic hlo oc. Zuangx daaih buatc maaih deix se hlo, maaih deix faix nyei. Mienh mbuo mienh mv baac maaih deix hlo maaih deix faix, ziangh nor mv fih hnangv leiz. Gaengh zuangx daaih hnangv nor oc. Mienh gorngv maiv ndaang oc. Mbuo ndanc duqv haac se m'nqorngv deix faam juh fongc paan nyei zaangv. Haac se m'nqorngv ndanc duqv njoux duqv, haac se ndanc duqv maaih gorn ziqc coqv njoux duqv. Naaiv mbuo se daaih guv wuov, mv gaengh huaax zinh oix dangh buatc ninh zieqc nzengc naaiv, ninh mbuo sai jaa mienh ninh mbuo cingx huaax zinh. Benx nyaanh gorngv mbuo guaih buov zeiv hnangv. Mbuo mv haih huaax zinh yaac mv haih benx nyaanh oc, zeiv hnangv. Se mbuo yiem mbuo buang waac oc, mbuo huaax mbuo gorngv haaix, sipv mienv mienh naaic ninh mbuo bietv duqv daaih, ninh mbuo hoqc duqv daaih naaic, korv-yienh zeiv mv baac ninh buov ninh mbuo heuc ninh gorngv naaic ninh zuqc haih benx nyaanh nyei. Gorngv mbuo ganh mbuo gorngv mv benx nyaanh oc, ninh mbuo naaic gorngv benx nyaanh nyei. Zuqc maaih sai-diex zengx dangh oc. Taux daaih zuqc nyanc, mv gaengh duqv orv nyanc, nyanc gu'nguaaz ndaangc oc. An daaih 14 dorngh lorngh lienh zeiv maah. Meih mbuo ong-taaix goux zingh goux hoc goux faatv, ninh mbuo fu-cai i mienh mingh cing nzuonx longx. Mingh yaac buangh aqv, zingx buangh longx nyei mienh, zingx buangh longx nyei janx, mv bun buangh ciouv mienh ciouv janx. Dorngh dorngh 120 buonc, 60 buonc, 36, 24 buonc. Ong-taaix mbuo mv deix oc, goux faatv dinh mbuo fu-cai i mienh daaih cie hungh kuaaux mbuo cuotv jauv nyei haaix zei dongh naaiv nyei zinh. Hnangv nor mangc gaax yie mbuo buo mengh deix zaangv nyei sai-diex nyei zinh, leiz faatv sinx nyei siem yangh sai-diex, leiz faatv dinh nyei sai-diex, yie faatv zoih nyei sai-diex geu norqc meih mbuo yiem yangh sai-diex. Dauh dauh nqoi zingh nqoi, dauh dauh nqoi zingh nqoi eix torqv njiec taaix yaangh. Deix se gormx bun haaix ndau? Ong-taaix. 90 norm heuc zei jiem-diuh oc. Mv deix nzuonx daaih se bun ong-taaix meih mbuo dorh mingh zunv jiex ninh faatv dinh mbuo yaac oix zuqc mingh wuov Taiv-Guoqv deic-bung, mv duqv yiem biauv juangx mbuo oc. Mbuo nzuonx daaih dorh mingh zeix ganh yiem jiu daauh zaangc dorh mingh jiex zipv jiex wuic saa lorh saa siux. Mbuo goux baeng goux zungx mv duqv laanh nzaanx baengh dauh, mv duqv laanh nzaanx baengh zungx. Ong-taaix mbuo goux longx baengh dauh, goux longx baengh zungx. Mbuo mv deix 10 norm nyaanh norm ong-taaix mbuo dorh mingh maaiz cie oc, dorh mingh gomv biauv yiem jiu daauh zaangc, dorh mingh yaac zei daaih saa lorh saa siux, dorh mingh maaiz cie ndaix mingh nziaauc oc, jiex zipv jiex wuic mv deix. 10 norm yaac zei 100, yaac zei dongh naaiv, yaac zei norm mv deix 90 norm yaac zei jiem-diuh. Ong-taaix nzuonx daaih zuqc zong hnyangx hiev zipv laengz. Taaix siang ni lorh wuov siang hmien, miuv miuv hienx san sietc, miuv miuv sic jiem hnyouv, taaix jiex nyutc ceng juqc, muv jiex mungh siang seng, buv luv huaav guangc miuc, ziv jiex zaaux muv zoqc, yienx ndanh gorngv saa fangx. Jiem jiex gamh daaih doz, yienx uv guaiv san tongx, nyutc wangc daaih tien zuonx, guv siaav nyutc wangc zic miv daaih san. Bongv ceng huo lueic guonx jauv daaih, zongc loih huv ngorc siouv ndongc sac. Jiem ziouv caeqv muonz ndaamv daaih faan, fongc cueix zic siangx doz lorz tien, loz laa leiz loih huv ngorc sac. Tien gorngv sorqv naaic zengx sic yie ciangx, nqaeqv jiex siou ndoh guaix. Baengh orn siang-hnyangx mienh muoz-doic aac, daaih caux yie mbuo jiex hnyangx oc. Muoz-doic aac, mbuo haaix dauh hiuv nzaangc longx deix wuov baeqc nzaangc mbuo haih bae gaax fai? Bae mangc gaax gorngv longx ndongc haaix fai oc. Longx longx deix nzaangc naaiv muoz-doic yie dorh deix nzaangc an jienv naaic. Yiem naaic daaih taux nzaangc naaiv gengh se haiz hnangv deix nzaangc gorngv nor. Gamh torv hungh fangx fungx doic se maaih dauh binc baaix zoix zinh ziouc se maaih dauh binc baaix zoix hungh. Baaix zienh baaix singx yangh jaaux zuangx singx nzuonx daaih zaangc cie singx jaaux zaangc maah yiem jaaux maaih cie siou cie maaih maah siou maah. Siou cie siou maah ndapv zaangc maah orn bieqc cie guon jienv cie gaengh niouv ziec cie jaqv qiux singx buv hlo suv suv nzauh mienh ding goux mienh kouv. Naaiv daaih faam njiec nyei biauv ih fongc naaiv, nyei mienh camv ninh ih hnoi ziec mienv zuangx mienh muoz daaih naaiv, nduov caux ninh nziaauc. Camv dauh nyei nor laengz zingh duqv buangh doic. Yie ndau wuov yie dangc zoih siouc yiem naaiv Stockton, California. Ih hnoi daaih yiem naaiv Valley Springs yie dauh fun-wei leiz i fongc nyei biauv ninh nyei ndau wuov ziec ong-taaix guei mauz hnyangx 12 hlaax 28 yie mbuo maaih camv dauh nyei oc. Yiem naaiv mbuo yietc zungv Iu-Mienh mbuo domh nzoih juangc hnyangx jiex, mbuo loz-hnyangx nyei cin fuqv maanc loqc mbuo siouc duqv zipv loz-hnyangx nyei fuqv-loqc nzoih aqv. Maaih i hnoi hnangv mbuo nzengc loz-hnyangx liuz, yietc zungv mienh muoz-doic mbuo bieqc siang-hnyangx mbuo aengx domh nzoih dongh hnyouv dongh fim dongh eix zipv siang-hnyangx nyei fuqv-loqc oc. Laengz zingh camv. Baengh orn mbuo muoz-doic aac, Happy New Year, baengh orn siang-hnyangx oc. Ndau wuov yie tov laengz zingh camv taux ndau wuov Fu-Seng Domh Nauz mbuo zoih siouc jiex mbuo Yunh Diex mbuo, caux maaih I Sinx mbuo die mbuo, Ceng Jiex mbuo, Wuonh Seng mbuo, Fu Zanx mbuo oc, I Wuonh mbuo. Ndau wuov yie yiem lengh nyei lorqc, mv baac ga'wuov ninh mbuo muoz-doic gorx-youz cien-ceqv naaic ninh mbuo mv hnamv mbuo lorqc, ninh mbuo yaac daaih mv taux naaiv oc. Liuz funx daaih mbuo gengh se heuc maengc longx haic nyei oc, duqv ninh mbuo mv deix ndau wuov nanv sic nyei mienh oc, ganh zungv hnamv mbuo buatc ninh mienh mueic mbuo yaac hiuv aqv oc. Se daaih tov laengz zingh camv ga'wuov jiex liuz siang-hnyangx oc, yiem ih hnoi mingh se bun mbuo muoz-doic gorx-youz cien-ceqv oc, yiem haaix norm guoqv haaix norm deic-bung mv baac se bun ninh njien-youh aqv oc. Mbuo mienh haiz maaih fingx maaih sokv ziux jienv baengh orn oc. Yie mbuo heuc Leiz I Yunh oc. Ih hnoi daaih tengx naaiv Leiz I Fongc ninh liuz zieqc ong-taaix, zieqc loz-hnyangx. Liuz ih hnoi yie mbuo zoux jienv lai mv gaengh ziangx, yie daaih yie mbuo mv deix naaiv ziqv ndau ngorc orv daaih yiem naaiv ga'nyiec hopv mbie hopv waai oc. Laengz zingh camv oc, mienh muoz-doic mangc. Hnoi naaiv yie daux guoqv oc, yie huaav Stockton daaih naaiv tengx nyei ueiv zieqc nyunc zieqc ka'diex. Liuz mbuo cuotv naaiv ga'nyiec daaih nziaauc yiem naaiv. Domh nzoih laengz cuotv siang-hnyangx oc. Naaiv loz-hnyangx nzengc aqv. Cuotv siang-hnyangx mbuo domh nzoih yiem longx. Laengz zingh camv ndau yie seix I Sinx, yie jiex Yuba County, California. A'hneiv ih hnoi daaih naaiv I Fongc naaiv ninh zieqc ong-taaix. Ih hnoi yietc zungv mbuo zuangx mienh guangc gong guangc ziangh hoc daaih caux jienv tengx houc juangv houc mbuo lomh nzoih daaih naaiv buangh doic. Mbuo yiem Zong Guoqv, ndau wuov Việt Nam Guoqv, Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, Meiv Guoqv yietc zungv baengh orn ndov. Yie I Wuonh wuov I Fongc nyei muoz-doic gorx dauh, domh gorx dauh. Yie mbuo daaih naaiv jiex hnyangx yiem naaiv. Gorngv wuov ih zanc naaiv mbuo nyei siang-hnyangx haaix dauh gorngv wuov mbuo 12 fingx mienh, mbuo Iu-Mienh, taux mbuo nyei siang-hnyangx aqv, bun ninh dauh dauh duqv njien-youh baengh orn, maaih hnyouv baengc zingh naaic, gan jienv loz-hnyangx mingh bieqc siang-hnyangx liuz mbuo Iu-Mienh dorn mbuo daaih bieqc mbuo siang-hnyangx, dauh dauh duqv baengh orn, dauh dauh a'hneiv. Mbuo mienh benx mienh wuov deix fu'jueiv mienh jaa zoix benx fu'jueiv ziex doic nyei. Mbuo ga'naanh deix wuov deix se bieqc siang-hnyangx liuz dauh dauh maaih nyanc maaih hopv, dauh dauh gorngv wuov duqv zinh nyaanh daaih longc, bun ninh mv ngorc aqv. Fu Zanx dangc oc. Liuz naaiv a'hneiv ih hnoi daaih buangh doic yiem naaiv I Fongc nyei biauv ninh jiex hnyangx liuz naaiv, wuov jiex liuz siang-hnyangx gorngv dauh dauh kuh yiem oc, njien-youh, zornc jiem duqv dorh nyaanh ziouc haaix dauh oc, wuov siang-hnyangx baengh orn. Laengz zingh oc mienh muoz, ih hnoi yie mbuo daaih naaiv I Fongc nyei biauv liuz ninh jiex hnyangx liuz naaic wuov nyei njiec lorqc, mv baac yie mbuo ih hnoi ninh jiex hnyangx nor yie mbuo daaih naaiv tengx ninh zoux lai lo haaix nyanc liuz, yietc zungv mienh muoz doic yiem go yiem fatv daaih caux yie mbuo jiex siang-hnyangx. Liuz laengz zingh oc. Gorngv njiec deix caux dongh jaangh jienv naaiv jiou, liuz dangh yie mbuo caux jienv jiou oc, caux jienv wuov qaa opv, opv daaih gauh benx nyanc mv benx. Duqv naaic taux siang-hnyangx, wuov loz-hnyangx mv yaac bieqc siang-hnyangx mingh diuh diuc yiem hnoi mingh lomh nzoih baengh orn aqv. Hopv deix ndau wuov. Ok, ok. Douz camv bun mbuo nzemx mbuo hopv mv duqv. Yiem naaiv domh miangh aac. Naaiv yie aengx douz dien cuotv gaax mv duqv gorngv nyauv gaax naaiv, mienh mv hnamv naaic mienh mv bun camv naaiv. Nzunc taux zoux gong naaic yaac gorngv oix longc nyaanh camv, janx mv bun camv yaac gorngv maiv oix longc, mv oix zoux. Zuov taux ih zanc naaiv bun diuv yaac gorngv camv. Mv camv, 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 camv naaiv gengh se muoz-doic dauh dauh yaac daaih zuqc hopv deix mv haih hnoi zoux aqv, ndau wuov. Naaiv nyie maaih diev, ndau yie bun maa hopv dien hnangv, ndau wuov camv yaac ndau wuov nzeix hopv mv duqv. Bun dien hnangv hopv zoux norm leiz. Ok, bun ninh ging gouv yaac longx oc, daaih ndau wuov กัญชา yaac longx. Mbuo zoux naaiv, mbuo zoux naaiv zoux ตามกฎหมาย ninh mv dorngc doz-leiz mbuo mv gamh nziex. Mbuo yaac mv nyaiv oc, mbuo gorngv zaqc nyei. Nzuonx nqaang mbuo naaiv muoz. Hopv dien maah, hopv dien hnangv yaac gengh hopv zoux norm. Yie mv hopv mv baac bun Fang Wuov zoux liuz nongx aqv. Diex hnoi Fang Wuov zuangx ndiangx-dorn yaac nongx, nqoi biangh yaac nongx, ziangh yaac gitv. Gunv gorngv zaqc deix yietc duqv nyei. Faam Wuov naaiv benx ndau wuov commercial ภาษาอังกฤษ oc, gorngv wuov zuangx กัญชา heuc hlo ที่สุด oc, yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung. Gunv gorngv duqv mv benx nyungc. Zuqc gamh nziex. Oc, maa, yie se mv gaengh bun senv jangx aqv. Nyei muoc naaiv ninh aac, kov mingh Janx-Laauv deic-bung kov taux daaih. Yie zuqc bun buangv nyei ninh. Ninh gorngv nqemh camv deix yie douz zoqc dien. Naaiv gorngv nyauv gengh se. Naaiv maaih ceng njiec haaix niouv cie nyei, yie daaih mv bun ceng njiec hopv camv. Naaiv ndie-diuv hnangv, ndie-diuv gauh hopv. Sieqv deix baav ndie wuov ziux jienv cuotv YouTube maah hiuv nyei. Mangc jienv njiec. Naaiv mbuo Happy New Year. Ndie-diuv. Naaiv ndau wuov mv zeiz maaih maengc nor mv nangc duqv hopv. Cengx aac, gengh se daaih mbuo gorx doic bianv heuc maaih maengc nyei. Zuqc hopv deix nyaam aac. Welcome to America. Ok, naaic se gorngv wuov เชิญ meih, gorngv wuov mbuo longx hnyouv camv muoz-doic. Mbuo zoux youz doic oc, gorngv wuov duqv meih daaih taux tengx mbuo zoux nyaam. Longc camv deix ndau wuov. Hnangv nor nyaanh, nyaanh jauv naaic oix longc camv nyei. Zuov taaih diuv yaac gorngv longc zuqc mv zeiz mbuo zuqc hopv diuv camv. Nquin maaih i sinx haih niouv cie nyei. Naaiv duqv gorngv nyauv naaiv. Naaiv mangc wuov, ndau wuov naaiv i sinx nyaam maah, yiem maah, ninh mbuo yiem สำเหนือ nyei. สำเหนือ. I sinx nyaam naaiv caux ndau wuov wuov dauh naaic leiz wuov ndau wuov baeqc muoz nyei fu'jueiv. Ih zanc mbuo yaac maaih maengc duqv i sinx, duqv wuov dauh nyaam oix daaih tengx ndau wuov, caux mbuo tengx mbuo domh gorx nor maah, zoux m'sieqv dorn mbuo mienh waac mbuo yaac maiv gorngv naaiv diuv nquin camv deix oc, liuz doz diuv deix. Duqv gorngv naaiv ndau wuov zuqc hopv nzengc siang-hnyangx. Naaiv diuv ndau wuov ndie-diuv mv maaih baengc. Siang gorngv hopv liuz maaih baengc wuov nyungc lorh naaic, benx youz naaic benx รับประกัน oc, youz benx ผู้สปอนเซอร์ meih taux naaiv deic-bung daaih meih zuqc hopv. Nyei m'sieqv dorn benx yietc dauh นางเอก yiem naaiv สหรัฐอเมริกา ninh zuqc hopv deix. Kaeqv aac, ndau wuov longx hnyouv camv mbuo i hmuangv oc, guangc jienv ndau wuov jiem gong nyaanh gong ih norm hnoi daaih taux caux yie jiex hnyangx oc, liuz yie doz deix ndau wuov zuqc. Naaiv zuqc gauh mungh longx mv cing. Yaac jaa-muoc, jaa-muoc topv deix siang-hnyangx diuv. Naaiv, yiem naaiv mingh gorngv wuov loz-hnyangx mv yaac bieqc siang-hnyangx meih mbuo njien-youh aqv. Mv dauh naaiv mbuo domh nyaam, ndau wuov i wuonh nyaam liuz, ndau wuov loz-hnoi naaic yie oix gorngv aqv, caux zuqc nyaam doic mv maaih dauh nyaam naaic yie yaac nziex nzunc baav mv haih duqv wuov, duqv kuh yiem hnangv naaiv oc. Liuz naaiv nyei nyaam, domh nyaam, taux siang-hnyangx maaih hnyouv ninh mbuo nzie mbuo cuotv daaih oc. Hopv maah, naaic ndie-diuv. Daaih sortv daaih nyei laangh gox nor oc. Mbuo muoz-doic maaih nyungc mbuo nzuonx caux jienv zoux nyanc zoux hopv mv maaih laangh gox. Zoux lai hnaangx jauv naaiv dongh mv dauh laangh gox naaiv daaih อันดับหนึ่ง oc. Zoux daaih kuv oc. Naaiv mbuo Iu-Mienh nyei hnyangx mbuo da'faanh mbuo jiex hnyangx nor mbuo oix zuqc buov orqc sui. Deix zanc mv nzormc ga'naaiv naaiv mbuo an nzoih nzengc, nyungc-nyungc an nzoih nzengc liuz, aav dangh mienh muoz tengx mangc gaax kuv nyei fai mv kuv oc. Kuv nor se mienh muoz lomh nzoih caux jienv yie mbuo nyanc. Naaiv i nyungc, maaih nyungc norm ziqc biouv, maaih nyungc mv zeiz. Mbuo nyungc naaiv zomc ziqc biouv. I nzormc yietv dieh gorqv nzengc. Yaac hingv nyei. Jienh nyei, meih ziangh horngh nyei. Ih hnoi yiem ndau wuov i fongc domh nauz nyei biauv ninh jiex hnyangx ziec longc ong-taaix. Maaih zoux laaix camv nyungc gorx yie maaih mangc duqv mbuo mienh muoz saamx mv bei mv saamx mv bei. Hengx gau nor buatc ninh mbuo oix longc zeih nzormc lo haaix nyei. Ih hnoi yie longx saamx mangc naaiv i fongc domh nauz nyei biauv naaiv ninh maiv longc zeih nzormc. Kungx buatc kungx ndau wuov nyei zien nzormc hnangv. Ninh zoux hnyouv ga'naaiv mv bei aav dangh mbuo zuqc naaic gaax ninh. Zoux ga'naaiv ninh yaac mv longc zeih nzormc. Ninh jienh nzaaux fai yaac hnangv haaix norm fai yaac gueix jiex leiz-nyeic fai. Ov, m'deix i dauh yie jiex zingh kangv sux nyei daaih tengx lo. Zoux liuz yiem ih hnoi guov, diex yaac guov wuov, yaac ninh biei gueix meih heuc, yie ih hnoi mingh maaih zoi maaih naanc, lomh nzoih longx aqv, diex, laengz zingh camv. Gorngv wuov loz-hnyangx yaac mbuo yaac ninh biei gueix ong-taaix ndaam meih, goux meih hmuangv-doic, goux meih saeng-eix, goux meih gaeng-zuangx. Ih hnoi hnyangx-jomc aqv, meih mbenc cin-zeiv, mbenc domh dungz, yietv daaih ziec ong-taaix, nyic daaih ziec deic-bung, in-ndienh deic-ziouv, sie yinh duqv deic, ziec sung jaav sung, meih yaac mv zuqc qiemx norm loz-hnyangx nyei zaeqv. Bieqc siang-hnyangx ong-taaix aengx cui, se gorx meih duqv nyaanh gauh camv jiex, meih gaeng-zuangx gauh longx jiex, meih mienh ding gauh longx jiex taux daauh wangc jiex taux mueiz, meih maaih kuv fingx kuv sopv, wuonh houc sin mbaeqv houc maengc bun se gorx meih horpc jaa oc, longx taux daauh wangc. Domh nauz aac, mbuo longx aqv, mbuo loz-hnyangx mv yaac bieqc mingh siang-hnyangx yiem naaiv ih hnoi mingh bun ninh dauh dauh mbuo muoz-doic guov, dauh dauh njien-youh, kuh yiem kuh nyanc, mv maaih zoi mv maaih nyaanh, longx aqv, domh nauz aac. Mienh ding haengh wangc ninh dongh biei gueix wuonv daaih mv taux baengc daaih. Longx aqv, domh nauz aac, longx hnyouv camv guov oc, guov. Guangc jienv jiem gong nyaanh gong oix daaih tengx mbuo zoux liuz guov. Yiem ih hnoi mingh bun mbuo lomh nzoih njien-youh aqv, mv maaih zoi mv maaih naanc. Naaiv domh nauz aac, guov meih kouv ndongc haaix zaux mun jienv heuc taux meih mv baac guov zuqc daaih nyorng jienv daaih oc. Hnangv mienh guov meih nyorng jienv daaih nor, meih nzuonx nor meih zuqc yangh jienv jauv nzuonx, bun ninh mv maaih zoi mv maaih naanc njien-youh aqv, domh nauz yiem ih hnoi mingh. Naaiv njiec, yie ziec, laengz zingh camv njiec. Guov meih kouv ndongc haaix mv baac nzuonx Janx-Laauv deic-bung mingh ziex hnoi oc. Daaih taux cuotv daaih m'njormh yaac mv gaengh duqv m'njormh oc. Mbuo heuc taux meih yaac guov aengx daaih tengx jienv mbuo zoux liuz yie ih hnoi mingh njien-youh aqv njiec. Mv maaih nyei lomh nzoih baengh orn siang-hnyangx. Seng aac, meih guov zoux yietc dauh mbuo mienh gox yiem naaiv Stockton oc. Guov yiem ih hnoi mbuo lomh nzoih jiex lih hnyangx yie naaiv mingh bun meih. Yie ih hnoi mingh meih gorngv waac haaix nyungc bun mbuo baeqc fingx dauh dauh zuqc muangx jienv meih oc. Domh nauz, wuov maaih jienv gong ndongc haaix heuc taux mbuo yaac wuov gengh, wuov zuqc daaih tengx mbuo njiec doic zoux liuz, wuov loz-hnyangx mv yaac bieqc siangx hnyangx yie naaiv mingh njien-youh aqv njiec. Wuov yaac daaih maiv haih gorngv nyungc oc. Wuov zoux liuz baengh orn longx aqv. Njiec, longx hnyouv camv wuov, heuc taux njiec mbuo, muoc mbuo wuov guangc jienv jiem gong nyaangh gong daaih tengx liuz yie ih hnoi mingh mbuo cuotv siang-hnyangx mingh dauh dauh baengh orn njien-youh aqv, mv maaih zoi mv maaih naanc oc. Yie daaih mv haih gorngv nyungc, yie se daaih gorngv njiec mbuo naaiv oc. Liuz ndau wuov yie jiex daaih liuz yie bieqc siang-hnyangx mingh gorngv cing-gitv baengh orn, gorngv ndau wuov bungx dongh zouv zien bungx zeiv-fun, ong-taaix hungh louh zaaux taux haaix, goux taux haaix, gorngv orn zaangc mienh ding dueiv zaangc mienh buv, gorngv dauh dauh cing-gitv zornc zinh duqv zornc nyaanh ziouc mienh ding buangv dorngh zeiv-fun buangv oqv, gorngv nyei dauh dauh cong-mengh lienh liz, gorngv naamh kuaa buangv dorngh nyouz kuaa buangv oqv, naamh kuaa cong-mengh lienh liz, hoqc fiou zienh gengx singx douc zinh buov zeiv seng zong nzipc zouv nyouz kuaa jiem yiem nzueic fangx, gorngv zoux jien zoux zeqv cong-mengh lienh liz longx aqv. Yie naaiv mingh Liuz jiex daaih liuz yie se daaih gorngv wuov, tov gorngv i joux waac oc, bun taux mbuo muoz-doic gorx-youz cien-ceqv ninh mbuo sai jaa oc, Yunh Diex mbuo die mbuo, Zoih Siouc Njiec mbuo, domh nauz mbuo, wuov Zoih Siouc Njiec mbuo, Fuqv Seng domh nauz mbuo, Fuqv Sinx mbuo domh nauz mbuo, Wuonh Seng mbuo, Hanh Luangh domh nauz mbuo, Guei Hin domh nauz ninh gorqv gengh se yiem go gau oc, heuc taux ninh yaac gorngv wuov mv mangc faix oc, gorngv wuov ninh ih norm hnoi gorngv wuov ninh gorqv duqv daaih caux mbuo naaiv jiex hnyangx liuz yie yaac daaih mv haih gorngv nyei, tov laengz zingh nyeic daaih taux mbuo muoz-doic nyaam doic oc, ndau wuov nziex doic, dorc doic, ndau wuov mbuo yiem fatv, yiem go ndongc haaix oc, heuc taux mbuo, mbuo yaac gorngv wuov mv haih guangc. Kaeqv njiec. Liuz heuc taux mbuo, mbuo yaac gorngv wuov hnamv mbuo i hmuangv oc, gorngv wuov ih norm hnoi mbuo daaih caux jienv mbuo jiex norm hnyangx jiex liuz se daaih gorngv bun mbuo muoz-doic dauh dauh yiem ih hnoi mingh bun mbuo gorngv wuov njien-youh oc, zornc jiem bun duqv, zornc nyaanh bun daaih, diuh diuc bun ninh haengh wangc. Lungh hnoi mbuo mingh haaix se daaih zuqc maaih fing maaih sokv ziux jienv mbuo mingh oc, mingh duqv taux dorngx nzuonx taux biauv oc, diuh diuc bun ninh njien-youh oc. Naaiv yaac daaih gorngv wuov mv haih gorngv nyungc se daaih gorngv wuov nduqc joux hnangv mienh gorngv henc waac oc, baeqc waac, gorngv wuov tov laengz zingh camv taux mbuo muoz-doic. Mbuo ziangh horngh nzaaux nzormc nyei diuh hnoi mbuo aengx zoux nyanc orqc. Mv baac mbuo zoux yaac jienh, aengx siou yaac jienh nyei diuh hnoi mbuo aengx zoux nyanc. Gengh aqv orqc, za'gengh deix orqc. Mangc jienv.